Mmawa bwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwinifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. National Advocacy Platform yati akubanja komanso chipani cha UTM akhale nawo mu komiti yofufuza za ngozi ya ndege ya malemu Saulos Chilima. Apolisi sakufotokozabe mlandu weniweni umene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati adapalamula. Ndipo munkhani zina katswiri pandale a George Piwi watsutsana ndi kafukufuku wa Mo Ibrahim Index pamene zinthu zikuyendera mdziko muno. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, bungwe la National Advocacy Platform NAP lati ndi lokhudzidwa ndi kusayikidwa kwa banja la malemu a Saulos Chilima komanso chipani cha UTM mu komiti yomwe yakhazikitsidwa kuti ifufuze za ngozi ya ndege yomwe inapha achilima. Mtsogoleri wa dziko lino lachisanu walengeza komiti yomwe yasankhidwa kuti ichite kafukufuku wa ngoziyo. Kathe Maulidi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Daniel Zimba. Malingana ndi chikalata chomwe bungwe la NAP latulutsa chomwenso chasayinidwa ndi wapampando wa bungweli a Benedict Kondowe, kuyikamo akubanja komanso achipani kuthandiza kuti komiti ichite zinthu mosabisa. Iwo ati izi zithanso kuthandiza kuti anthu adzakhulupirire zotsatira za kafukufukuyo. Akondowe atinso pakufunika kuti ndondomeko za kafukufukuyo zomwe zidzatsatidwe zibweretsedwe poyera. Mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala ati chipanichi sichinafikiridwe pa za kafukufukuyo ndipo palibe wa UTM yemwe wayikidwamo mu komitiyi. Anjawala ati iwo awulandirabe kafukufukuyu ngakhale kuti kafukufukuyu wabwera mochedwa. Munkhani zina, bwana mkubwa wa boma la Salima a James Mwenda wati zokonzekera zomanga malo omwe kudzakhale zokopa alendo zosiyanasiyana mu mphepete mwa nyanja ya Malawi ikuyenda bwino. Amwenda anafotokozera izi komiti yolondoloza za ntchito komanso chuma cha boma ku nyumba ya malamulo. Ogwira ntchito ku konsolo ya Salima anakaonekera ku komiti kuti akayankhe zina zokhudza chuma chomangira malowa. Rebecca Chimcheka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Changata. Amwenda anauza komiti kuti ntchito yomanga mahotela pamwamba komanso malo oti amalawi azitha kupita ku nyanja mosavuta apangitsa kuti mbomali muzibwera anthu ochuluka. Pa nkhani ya project yochotsa madzi ku Salima kupita ku Lilongwe, Amwenda anati zonse zikuyenda bwino. Tikugwira ntchito ndi anzathu unduna wa zamadzi pa chitukuko chodziwika bwino ya Salima Lilongwe Water Project. Pakadali pano kulifu kumene project imene ikhale kwayamba kale kumangidwa posungira madzi ameneyo komanso poonetsetsa kuti madzi amenewa ayikidwa mankhwala mchingerezi ma treatment plant. Zikuyenda bwino kwambiri komanso tikutengapo gawo pa project imene ikuchitika ku Chipoka imene ndi secondary city paja Chipoka kamene Salima ndi modzi imene yapindula pa ndondomeko ya ma secondary city. Pakadali pano tapanga zinthu zosiyana anzathu akunduna wa zamalo anabwera kuzapanga ma layout plan cholinga choti tidziwe kuti pakuti pakhala chani. Mtsogoleri wa komiti ya park Aned Boya anati boma la Salima ndilofunika kwambiri chifukwa lithandiza kutukula bomali. Salima kukhala secondary city, secondary town zitha kuchichitira bwino kwambiri. Ndayizambira imanena kuti Salima mwina ikanakhala capital city ya dziko lino. Chifukwa choti is the only town imene is connected to the land, lake and railway. In other jurisdiction, when you have a town like Salima, you have everything. Pakadali pano makampani 4 azaonetsa chidwi pofuna kumanga mahotela mwazina. Apolisi sakufotokozabe mlandu weniweni umene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati adapalamula. Akaliati adakali mchitokosi cha apolisi atawamanga powaganizira kuti adachita upo pofuna kupalamula mlandu. Mukalata imene apolisiwa atulutsa dzulo imene wasayinira ndi woyankhulira wawo a Peter Kalaya yati kafukufuku wokhudza Kaliati wasonjola mwakuti akaonekera ku bwalo la milandu lolemba lino. Kalatayi yati apolisiwa sangafotokoze zokhudza mlandu umene Akaliati apalamula pofuna kusasokoneza umboni. Apolisi adati akufufuzanso anthu ena awiri amene akuwaganizira kuti adapalamula makamaka limodzi mlanduwu ndi Akaliati.
Amalawi komanso katswiri pandale ndi utsogoleri wabwino a George Phiri ati akukayikira ngati kafukufuku wa Mo Ibrahim Index waposachedwapa ndi woona malingana ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno pakadali pano. Mwazina kafukufukuyu anaonetsa kuti dziko lino ndi limodzi mwa mayiko omwe achita bwino pa nkhani zachitukuko ndi utsogoleri wabwino kwa zaka ziwiri zapitazi. Daniel Zimba ali ndi ripoti. Tikupatsirani ripoti limeneyo pa nthawi ina, koma mkulu wa ndende mdziko muno amasauko Wiscott wapempha ogwira ntchito za ndende kulimbikira pakagwiridwe ntchito kawo. Iwo anena izi ku ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wa mapemphero omwe unakonzedwa ndi ogwira ntchito ku nthambi. Blessings Changata ali ndi ripoti. Ngati tizitama ife toka palibe chomwe tingachite. Mkulu wa ndende mdziko muno anati mapempherowa amachitika chaka chilichonse ndi cholinga chokweza umoyo wauzimu pakati pa anthu ogwira ntchito ku ndende. Iwo ayamikira anthu ogwira ntchito ku ndende pakulimbikira kwawo kwa ntchito komanso kuzipereka zomwe ndi zothandiza potukula dziko lino. Tikamagwira ntchito ngati asilikali mukudziwa kuti timakumana ndi mavuto osiyanasiyana kuchokera m'mabanja mwathu, malo athu ogwira ntchito. Komanso mukudziwa ntchito athu ngati amene timagwira ntchito ndi anthu amene analukwira malamulo kunjako, so ntchito athu siyophweka. Ndipo ifeyo tikuzindikira bwino lomwe kuti ntchito imene kuti tigwire bwino tinayenera ndithu kutsogozedwa ndi Mulungu. MPS is being formed into something new. Amene analalikira pamwambowu mbusa Tom Chisale kuchokera ku mpingo wa Pentecostal International Christian Center PICC anati nkufunika kuti mipingo ithandize nthambi ya ndende pa ntchito zake. Ife ngati azibusa mipingo timakhala ndi anthu midzi, koma awa ndi amene amakhala nawo ngati kuno. In a way ife timachita pastor akakhala kumudzi, koma akakhala kuno azibusa awo ndi amene wawa. Anthu ogwira ntchito za ndende komanso achibale awo anali nawo pa mapempherowa. Amalawi awalimbikitsa kugwirana manja pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya chilonda cha pamsana ndi kukula mutu yomwe imatchedwa kuti spina bifida ndi hydrocephalus mchingerezi. Mkulu wa bungwe loona za nthendayi lotchedwa Child Help a Blessings Chapweteka ndiwo apereka chilimbikitsochi ku Blantyre pamene dziko lino limakumbukira matendawa pa 25 Oktoba. Achapweteka alimbikitsanso anthuwa kothandizana kuteteza ufulu wa anthu omwe akudwala nthendayi. Daniel Zimba wadza ndi ripoti. Nthenda ya chilonda cha pamsana ndi kukula mutu yomwe imatchedwanso kuti spina bifida and hydrocephalus mchingerezi imapangisa anthu kukanika kugwira mkodzo komanso chimbudzi ndi kupuwala ziwalo mwazina. Akatswiri pa zaumoyo akuti nthendayi imayamba pomwe mayi ali woyembekezera ndipo akusowekera madzi okwanira mu ubongo wake komanso akusowekera mchere wotchedwa folic acids mthupi lake. Pozindikira mavuto omwe anthu odwala nthendayi amakumana nawo mdziko muno, bungwe la Child Help linayamba kuthandiza anthu odwala nthendayi mogwirizana ndi chipatala cha Queen Elizabeth komanso mabungwe monga a Gift of the Givers mwaena. Poyankhula pamwambo wokumbukira nthendayi pa dziko lonse omwe unachitika lachisanu ku bwalo la Blantyre Sports Club, mkulu wa bungwe la Child Help a Blessings Chapweteka anati anthu ambiri mdziko muno sakuziwa bwino lomwe zokhuza nthendayi. Ku Malawi kuno tikapanga project tikuyembekeza kuti tikazokhala nawo mwina 20,000 or 25,000. Komano mukaundula mwathu mukuonesa kuti omwe akuonedwa kuchipatala mwina ndi 3,000 or 4,000. So zikusonyeza kuti vuto lindela likulu ndikuti pali anthu ambiri mwina more than 80% amene mwina alibe kuthekera kufika kuchipatala ndikuti akuvutika mmakomomo popanda chithandizo. Ndipo yemwe anali mlendo olemekezeka pamwambowu mayi Sherifa Mia yemwenso ndi mkulu wa bungwe la Gift of the Givers kuno ku Malawi anagwirizana ndi Achapweteka ndipo anapempha mgwirizano poteteza ufulu wa anthu omwe akudwala nthendayi. Thandizo chimapezeka ku Queens ndi ku Central Hospital kaoka. Ndi akamachokera kaya kuchokera ku Nsanje kaya ndi ku Mangochi kaya ndi kuti amafikira House of Hope. Ndi Gift of the Givers imathandiza ndi transport yoti azibwerera ku Blantyre. Tawi zinaso timathandiza so ndi nutrition support akakhala kuti abwera ku chipatala. Bungwe la International Federation for Spinal Bifida and Hydrocephalus lidakhazikitsa tsiku la 25
5 Oktoba kuti maiko azikumbukira ndi kugawana mauthenga okhudzana ndi nthendayi. Pa tsikuli anthu ena omwe anakhudzidwapo ndi nthendayi mbuyomu komanso ena amene akudwala nthendayi pakadali pano anaonesa zomwe angathe kuchita posatengera ulumali wawo kudzera muluso losiyanasiyana. Mu nkhani zina, mabanja oposera 1000 a maboma a Chiradzulu, Phalombe ndi Nsanje alandira ndalama zokwana 100,000 kwacha banja lililonse kuchokera ku Action Aid Malawi. Mkulu wa bungwe la Action Aid Malawi Ayandila Chipeta wati ntchitoyi yakhazikitsidwa kuti ithandizire mabanja amene akhudzidwa ndi ng'amba. Zambiri mu ripoti la Luweleni Mpasa lomwe wawerenga Sambanda Junior. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi ku Chiradzulu, Achipeta anati ndondomekoyi yakhazikitsidwa kuti ithandize mabanja amene ali pa chiopsezo cha njala m'maboma atatuwa. Cholinga chathu ndicho kuti ndalama imene ithandizire mabanja amene akusowa chakudya, amenenso anapezeka kuti katundu wawo komanso mwina pokhala pasokonekera chifukwa cha Cyclone Freddy athandizike kuti apeze chakudya, ndicho linga chokuti athe kukhala moyo wabwino wapamwamba. Ndalama imeneyi ndi ya once off imene tunena kuti kuperekedwa kamodzi kokha. Komano kudzera mu thandizo lina akukhanso akhalasa kuperekaso thandizo kwa mabanja ena. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dodma, Moses Chimphepo, ati ntchitoyi ikuthandizira ndondomeko za boma pothandiza anthu omwe ali pa chiopsezo cha njala. Ife ngati boma timakhala ndi chisangalalo because ntchito iyi ndi yayikulu. Kuti president afike ponena kuti tiyeni tigwirane manja tithandizane, anaona kuti anthu amene akuvutika ndi ambiri. Mwatero kumafunika ndithu anthu angapo agwepo apereke chithandizo. Ndithokoze kuti lero Action Aid ndi bungwe limodzi limene labwera patsogolo kuzathandizira anthu amene akuvutika ndi njala panopa. Ndipempheso mabungwe ena kuti ateronso. Ndimafuna ndengerepo mwayi kuyamikaso mabungwe ambiri amene ndithu amvera pempho la state president. Mayi Ani Stefano wochokera mmudzi mwa Chikoja, mfumu yayikulu Kadewere, ati ndalamazi ziwathandizira kugula chakudya komanso kukwanirisa zofuna zina. Tichita icho sendilibe kuti ndalama imene ndikagwirisira ntchito ana pakhomo ndoti ku sukulu azipita ndona ndipo kuti nyumba inagwa ndoti basi ndikapanga nyumba so ndikamangisira ndekuti ndikakagula chimanga ina ndipangira chani business. Mabanja okwana 1050 ndomwe apindule ndi ndondomekoyi. Tipitirize kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Yabweranso ndi moto yayikulu kuposa chaka chatha. Ndalama za Nkhani kwa matimu osewera adayiphule chaka chino ndani. 30 mita Airtel libe size madolo mwakonzeka. Airtel top 8 za madolo. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher.
but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Bait. Bait with the best. Kupitirira ndi nkhani zathu, unduna wa zaumoyo wati kafukufuku wa za sayansi ndi wofunikira pakukonza ndondomeko zimene zingathane ndi mavuto a zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo, Matias Joshua, wanena izi pa msonkhano waukulu pa za kafukufuku pansi pa bungwe la International Biometric Society Malawi Region umene unachitikira mu mzinda wa Zomba. A Joshua ati kafukufuku ndi wofunikira kwambiri popititsa patsogolo ntchito zaumoyo. Iwo akufotokoza mmene unduna wawo ukupindulira ndi kafukufuku. Nditacheza nawo bwinobwino ndaona kuti ndithu zinthu zofunikira kwambiri sanayambe pano yayi akumakumana chaka ndi chaka kumaona kuti kodi angathandize bwanji kuti zinthu ziziyenda bwino. Ndeno amatithandiza kupanga kafukufuku malo ena ndi ena amene tikuona kuti tikulephera kuti tipereke chithandizo moyenera ndi aone kuti kodi tingatupanga bwanji kuti chithandizo chiperekedwe moyenera. Ndeno nkhani ngati zimenezi takhala tikucheza nawo ndithu kuti tionetsetse kuti zimene akupanga pafukufuku mwawozo azitanthauzire bwinobwino, atipatse ife tizike madokumenti amene mati policies oti agwiritsidwe ntchito mzipatala ndi m'midzi kuti ntchito iyende mmene ikufunikira ndipo anthu tiwathandize mmene zikuyenekera ndipo athe kuchira ndikubwerera kumanyumba kwawo. Ndipo mkulu wa IBS Malawi Region Atsirizani Kaombe wati dziko la Malawi likuchita bwino pa kafukufuku wokhudza sayansi. Kuyenda chisogolo ndithu tikuyesesa muona kuti anthu ena amene apange ma presentations mu conference imene ikuchitikayi yapanga ndithu njira zina za ukadaulo waso pano kugwiritsa ntchito makina a internet kufufuza njira zopezera mayankho mavuto amene tili nawo ngati kumbali ya zaumoyo. So njira zimenezi timazitcha pa chizungu kuti machine learning techniques, data mining techniques, zoti mumapeza information mulimonse pa social media, Facebook, kuti kuphatikizirapo ndi imene ili kuchipatala kupeza njira zabwino zoipanga kuiphika information manager nkhani manager ndikupeza mayankho kuti matenda akuti agona pakuti kukhala nawo zagona mwakuti. Ndipo mkulu woona za maphunziro okhudza za sayansi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi, Professor Cosmo Ngongondo, akufotokoza kufunikira kwa kafukufuku. Msonkhano ndofunikira kwambiri chifukwa chokuti akatswiri amene asonkhana pano ena ali ku University of Malawi kuno, ena akupanga timati online kuchokera ku maiko osiyanasiyana. Msonkhano ndofunika chifukwa akuona kufunikira kwa mmene tingagwirisira ntchito bwino data, koma msonkhano ukuchita focus data yomwe amati ya zaumoyo wa anthu. Then mmene anthu angagwirisire ntchito kuthandizira kuchituko cha dziko komanso kuthandizira maphunziro kwa University of Malawi. Tikadali pa nkhani zaumoyo pamene amayi mdziko muno akukumbukira sabata la matenda a kansa, sukulu ya ukachenjede ya UNICAF yatenga nawo mbali popereka ndalama zokwana 1 million kwacha kwa akuluakulu a bungwe la Think Pink. Poyankhula pamene sukuluyi imapereka zinthu zosiyanasiyana, mmodzi mwa akuluakulu ku sukuluyi, Chris Kafoteka, wati ndikofunika kuti amayi adziwe za nthendayi. Kafoteka akuyankhula ndi mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka Matemba. Thandizo limeneli tapereka mkati paizo kuti kozonera kuti part of our corporate social responsibility ngati kuthandiza mu community imene tikukhala imene tikupangira mu sukulu yathu ya UNICAF University Malawi. Taganiza kuti tathandize a Think Pink limene ndi bungwe limene limathandiza kufalitsa uthenga wa kansa ya mawere kuti anthu akhale ndi chidziwitso, kuti akakhala ndi chidziwitso choncho anthu aja akhoza kudziwa msanga komanso kukhala ndi kudziteteza kuti asadwale nthenda imeneyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku Think Pink, Ella Piri, wati thandizoli labwera mu nthawi yoyenera. Ndizofunika kwambiri chifukwa timakhulupirira kuti munthu akadziwa akapatsidwa uthenga woyenerera okhudza za thanzi lake amatengapo mbali
kumbali ya kansa ya mawere komanso ya khoma achiberekero ndikale pamene anthu amakhala ndi malingaliro kuti akakuza kuti ndi kansa ndi kuti iwe akupatsa sentence kuti iwe ukumwalira, koma tikaphunzitsa amakhala ndi chilakolako chikhumbokhumbo chokuti akayezetse. Ndi zofunikira kwambiri kuti anthu atikambirane nawo azikathaso kukambirana ku makuga kwawo. Sukulu ya Stefanos Foundation yati ndikofunika kuti dziko lino lilimbikitse kupereka maphunziro aluso lamanja. Mkulu wa sukuluyi a Clifford Kuyokwa wanena izi pamene ophunzira pa sukuluyi amakondwerera kumaliza maphunziro awo. Isaac Salima akufotokoza. Malo a Stefanos Foundation kudzera mu sukulu yake imene imapereka maphunziro aluso osiyanasiyana ya Stefanos Vocational Training College yakhala ikupereka maphunziro osiyanasiyana kwa anthu monga kusoka, kukonza mipope za magesi komanso ntchito zina. Ophunzira a sukuluyi lachisanu adakondwerera kuti amaliza maphunziro awo osiyanasiyanawa. Mkulu wa sukuluyi a Clifford Kuyokwa adati ndokondwa kuti sukuluyi ikuthandizira dziko lino popereka anthu aluso amene amagwira ntchito osiyanasiyana. Ndife okhutira kwambiri chifukwa dziko lathu likuti litukuke likusowekera chinyamata amene ali ndi maluso osiyanasiyana. Ngati college tapereka maluso amene tikapita pa ground tikutha kuona kuti akugwira ntchito. Mwachidziwikire ena mwina analembedwapo ntchito, ena akugwira ntchito zosiyanasiyana, mwina titati tiwafunsa atha kuchitiranso umboni waukulu kuti pa ground akuchita zinthu zakupsa chifukwa amasulidwa bwino komanso amaphunzitsidwa moyenerera. Amene adali mlendo olemekezeka pa mwambowu a Jacob Chombo amenenso ndi mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya Portland Cement adapempha anthu amene amaliza maphunziro awo kuti agwiritse bwino ntchito kadaulo amene awapezawo kuti ukawapindulire. Naongoza kuti kwambiri agwiritse ntchito zomwe aphunzira chomwe timati integrity kapena kukhulupirika mukagwiridwe ka ntchito mukachitidwe ka zinthu kutenga ndi pa omwe amati ma core values a Stefanos ndi nawo zoti alimbikire zimene zakuphunzitsazo kagwiridwe ka ntchito ndi kukhulupirika. Mmodzi wa ophunzira amene amaliza maphunziro awowa a Olivia Nkandawire amenenso ndi mmodzi wa ophunzira amene adachita bwino pa maphunzirowa adati akuyembekeza kuti apindula kwambiri kudzera mu kadaulo umene awupezawo. I'm not expecting much, but people should expect a lot from me that I've acquired this skill, that I'll be able to help them with the skills that I've acquired from Stefano. Ophunzira 109 ndi amene adakondwerera kuti amaliza maphunziro awowa. Mu nkhani za malonda, bungwe la Vision Fund yakhazikitsa njira yoti makasitomala ake adzigwiritsa ntchito lamya ya m'manja pofuna kuti apezere thandizo losiyanasiyana lokhudza za banki. Mkulu wa bungweli a Theodora Ntaba ati iyi ndi njira imodzi yothandizira kuti anthu asamagwiritse ntchito ndalama zapepala. Ntaba anayankhula izi pomwe amakhazikitsa njira zamakono yotchedwa mobile funding digital banking. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ntaba anati njira yomwe akhazikitsayi ithandizira kuti anthu azitha kugwiritsa ntchito njira zamakono potumizira ndalama monga ku banki, mpamba, Airtel Money, kumweza ngongole zosiyanasiyana ndi zina. Ife ngati Vision Fund bala ikufuna ikamagwana chaka 2030 makasitomala athu onse azitha kupanga ma transactions kuyuza phone osakhala ndi ndalama osamayenda ndi ndalama monga mukudziwa anthu amakhala akupanga ma transaction ndi ndalama and umapanga ndalama koma anthu amatha kuberedwa koma zonsezi azitha kutumiza kuchoka pa phone yawo osakhala ndi cash. So tufuna percentage imeneyoyo yosagwiritsa ntchito ndalama umayenda ndi ndalama ikwane 90% of our clients. Wachiwiri wa mkulu wa banki ya Reserve William Matambo anayamikira Vision Fund kamba kukhazikitsa njira ya makono yomwe anthu azigwiritsa ntchito pogwiritsa ntchito ndalama, ponena kuti izi zikugwirizana ndi zolinga za banki ya Reserve popititsa patsogolo njira za makono zomwe anthu azigwiritsa ntchito ndalama komanso kuzama kwa ntchito za chuma pa dziko. Panopo dziko lapansi tivomereze kuti zinthu zikusintha. Andi chinthu chimodzi chimene chikuchitika chachikulu ndi chakuti panopo makina a kompyuta akupanga zinthu zambiri zimene mbuyomu zimafunika kuti zipangidwe ndi anthu. Kalekale kuti munthu utenge ndi kuyika ndalama ku banki umayenera ndithu uyende kaulendo ukapeze pamene pali chizindikiro chokuti banki ndi kaya unatenga ngongole kaya ufuna ngongole umayenera kupita ku banki kuti ukapange zimenezo. Koma panopo zonsezi ukhoza upanga ndithu uli mnyumba mwako kudzera makina amakono amene wawa amafoni
ndi makompyuta. So zimenezo ndi zimene tikunena kuti a Vision Fund ayamba ndipo timachita encourage kuti apitirize ndithu chifukwa umenewu ndiye future ya banking imene tikupitapo. Pamene dziko lapansi likulimbikitsa ntchito za digital, kugwiritsa ntchito lamya potumizira ndalama komanso kutenga kukusonyeza kuti ndi njira zabwino. Dziko la Malawi monganso maiko ena onse apa dziko lapansi laonetsa kuti kugwiritsa ntchito njira zamakono za digital ndi chida chimodzi chochititsa kuti ndalama zizisamalika. Malingana ndi kafukufuku posachedwapo kuchokera ku bungwe la Malawi Communication Regulatory Authority lasonyeza kuti anthu omwe amagwiritsa ntchito lamya potumiza ndalama m'Malawi muno ndi oposera 45%. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. National Advocacy Platform yati akubanja komanso chipani cha UTM akhale nawo mu komiti yofufuza za ngozi ya ndege ya malemu Saulos Chilima. Apolisi sakufotokozabe mlandu weniweni umene mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati adapalamula. Ndipo munkhani zina katswiri pandale a George Piri watsutsana ndi kafukufuku wa Mo Ibrahim Index pamene zinthu zikuyendera mdziko muno. Unali ndine Tabi Kamwangala Mwenifumbo.